Toh contoh dengku urang sesat tanpa aliran. Yang hanajak Jumaat, urang Jumaat. Nyan sesat tanpa aliran. Oh wate bulan Ramadan mereka tidak melaksanakan ibadah puasa. Tidak memberikan, tidak menunaikan zakat fitrah. Itu sesat tanpa aliran. Oh wate musim boh zakat. Igatnya na harta dititipkan oleh Allah Ta'ala. Mereka enggan melaksanakan, membayarkan zakat. Itu contoh sesat tanpa aliran. Maka tujuan ni katanya tamita ilmu pendidikan agama untuk membentengi sesat yang na aliran dan sesat yang tidak ada aliran. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hadirin kaum muslimin, sidang salat Idul Adha yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ilmu pengetahuan agama adalah merupakan salah satu yang wajib oleh Allah Subhanahu wa taala. Ahli katanya tatem mita ilmu agama. Walaupun kadang-kadang katuhat karena memang tabut tidak terbatas pada usia. Ada bekatuha, ada bekau tok yo tu mesti wajib bet. Karena ni pegah dalam pepatah orang tuha jamun dilay. Idehi purula na paya meligau. Di arakundo na paya pasi. Inongon agam wajib murunawa betat pihtan legi gawa katinggai gusi. Telah si ton urang megawa, telah si urawa urang murusa. Telah si mudep apabila hanta tem murunawa oh ura dudawa ibadah hanutung lepo rabbana. Wajib minta ilmu dan wajib pruno ilmu kan tu. Tungku lon tungku hanajeut tungku. Jamun masa lon ubud mak kawai meninggal. Ayah kawai meninggal sehingga lon teng bayung tengku hana merumpok jak sikula, hana merumpok jak beut. Maka kewajiban katanya uronyo untuk tapu beut anak tu. Tengku hanjet rawa wajib katanya ta intat kedeh bak dayah, wajib tayak pruno bak tengku. Cuma saran ulun tuan tegedina intat bak dayah, nu pilih dayah-dayah yang sesuai dengan pemahaman katanya masyarakat Aceh. Kiban tengku mufom bersesuai dengan pemahaman masyarakat Aceh. Lam dayahnya dibudi puru menawa iktikad ahlus sunnah wal jamaah. Hari ini kita jangan tergiur anak lon jadi hafal Quran tengku. Anak lon bisa bahasa Inggeris tengku. Maka apa hayat tak bahasa Inggeris ini gapui tinggal. Orang tamarit tahu kampung tamarit dengan nek how do you do? Jawab nek I do you bangku co. Kepa bahasa Inggeris. Artiannya ulun tuan pegah orang Syiklon yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa ada hanjit bahasa Inggeris kan bahasa akhiratnya. Akan tetapi ilmu pengetahuan agama sesuai dengan perintah baginda Rasulullah, sesuai dengan tuntunan agama. Nyawa yang perleta puruno ba anak tu. Sampai awate di wow kampung. Tak harap benar anu yang saleh, anu yang lebih dalam agama. Dak mate-mate ketanya tawa bak Tuhan. Nak anu sayang yang tem baca doa. Rupanya alih taintat bak pendidikan salah pilih pendidikan. Oh mate-mate ketanya anak tersebut merupakan anak yang tunggap, yang laranggap untuk baca doa ba ulai ketanya. Nah menyesal demi. Ni kalon yang tengah-tengah viral lawetnya Pompes Az-Zaitun. Oh tes fardu wudu kan dua toput basah lagi getanya ke. Oh watai itanya paduk fardu wudu mulai daripada rah jarau istinsya mad madah rah gelinyung mandumi pegah fardu wudu. Man kan ruga wapeng getanya hek culang calau apoh apah ruah bak tamita. Rupanya anak yang kita didik, anak yang tajuk bak pendidikan agama menjadi anak yang menyebarkan aliran-aliran yang tidak sesuai dengan perintah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Kembali ke persoalan dasar, Allah Taala nabi nikmat yang banyak ke Nabi Muhammad. Pertama, Nabi Muhammad diangkat ke Nabi. Yang kedua, Allah Ta'ala memberikan nikmat ke Nabi Muhammad, yakni mukjizat yang paling luar biasa. Berkata dengku Al-Quran.
Al-Quran lafdun munazzalun ala lisani Rasulullah muta'abbid bil qiraah. Al-Quran adalah sebuah lafaz yang diturunkan oleh Allah lewat malaikat Jibril. Jid ke ibadat apabila tatim baca. Tapi urangnya orang lebih mementingkan membaca Quran ketimbang Al-Quran. Jangankan dah pegah lam urang-urang biasa, lam bulan Ramadan jarang orang baca Quran. Yang nak sibuk bu tamat tapi. Yang tu malam 17 pernah rencanakan 2000 tamat. Al-Quran hantam pernah tamat. Sibuk ngon belawa mano katanya ngon belawa ite untuk ken 2000 tamat Al-Quran. Katanya Al-Quran hantam pernah tamat. Man pun dengkuna tambah makan 2000 tamat kan. Yang perlu Tuhan sampaikan Al-Quran tamat kan 2000 tamat tamat. Maka pentingnya membaca kitab suci Al-Quran. Apalagi ni pegah wa nunazzilu minal Quran ma huwa syifa' wa rahmah. Al-Qurannya wujud kepada ubat lahir batin. Al-Quran jad ke ubat lahir, Al-Quran jad ke ubat batin. Kiban mufhum dengku Al-Quran jad ke ubat lahir, kiban mufhum dengku Al-Quran jad ke ubat batin. Al-Quran jad ke ubat lahir apabila na tubuh getanya yang sakit. Nekalan dalam kitab suci Al-Quranul Karim dalam perjalanan hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikala Sayyidina Abu Bakar dicoh leula Nabi Muhammad netawa ngon surah Al-Fatihah jid kubat lahir. Apabila katanya urang nang susah bersalin, artinya susah di saat ketika melahirkan, guyu baca akhir surat Hasyr. Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Jid kubat lahir. Bahkan adik-adik kadang-kadang ri muturi, ri putuh, ri ta'aruf, ri hana jadeh. Lam Al-Quran pun na cara puadra guyu baca iaitu ayat pu ngasih Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Miyuhana jelas ente ahli sembahyang ni merumpuk ngolon Tuhan. Lam Al-Quran kalalam na ubat untuk ubat lahir. Apabila yang patah dulu lam Yasin na ubat kul yuhyihal ladzi ansha'aha guyupruh bak minyak zaitun ataupun bak minyak guyusap bak tubuh yang patah. InsyaAllah Allah memberikan kesembuhan. Menyuhana jelas ni merumpuk dalam dengar. Ma boleh sedekah baca yang boleh. Hadirin wal hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, Al-Quran jid kubat batin. Toh tengku jid kubat batin. Ni pegah tubuh katanya manusia terdiri daripada dua buah anggota. Anggota lahir dan anggota batin. Anggota lahir jarawa yang takalan dengan kasat mata. Yang kedua, anggota batin. Anggota batin itulah latifah rabbaniyah rohaniyah. Apabila sering kita baca Al-Quran, maka akan menjadi ubat penawar bagi hati yang sedang sakit. Daripada tengku sakit hati, daripada benalu-benalu dan parasit-parasit hati yang telah bersemayam dalam tubuh getanya manusia, yang andai kata salah sabah mantongna, jangankan tamong surga, biar surga hana merumpok com sesuai dengan apa yang kalian pegah oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab Syarah Ihya Ulumuddin, yakni maksiat tipluh. Maksiat batin nepegah nasiploh pura berdaturi. Lam arba'in menanekun li Ghazali. Wajib atuh dum mukallaf tapujuh. Sagai-sagai baik tapurhap dengan tubuh. Pertama pun kasrut ta'am, yakni sangat gemar akan mabuk-mabuk makanan lazat. Yang kedua syarhil kalam le tamarid tan faedah dunia akhirat yang tat megrid. Kelihia ghadab yakni bengih perang gata. Keput hasad dengki sahabat ate gata. Yakni dengki ate gata ke nikmat gop yang kagebi dum ke hamba le hadarat. Kelimong kriit yakni gasih ke harta. Keenam gasih kemegahan dalam dunia. Yang ketujuh gasih ke dunia berta ingat.
Nyan ke ulaya kejahatan ke Nabi Muhammad. Yang ke-8 tekabur gata peraya drawa. Bak makhluk Tuhan esa si berang kasawa. Si kurang ujub temahiran gata ke drawa. Sang tal lain musuh gata dalam nang drawa. Yang ke-10 pubuat amai dan ikhlas. Kon tak pubuat semata-mata karunia Allah. Bak makhluk tak lemah amai gata. Ngan amainya menganjit di pemulia. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk maksiat batin yang perlu kita nyawa pubat lewat membaca kitab suci Al-Quran. Itulah penyakit ria. Nampo maburia, nampo miria, murai kepuha urang ria. Pada tanda urang na potensi ria. Urang nang cakap dia begah. Awate ayak sembahyang urang raya, Idul Adha, Idul Fitri, lebih-lebih lom sembahyang tarawih, nyai gatnyan bu meceh ngelekom baru. Memang disunatkan pada pagi hari raya untuk memakai pakaian-pakaian yang baru. Tapi yang jid ke masalah, pakan bu meceh urang raya, buna lekom baru. Pakan bu meceh puasa, bu sembahyang ngelekom baru. Pakan punya sembahyang sidrawa ngelekom latlah. Ini ada potensi ria. Ika mau agam pimunan ahwate ya sembahyang Jumaat. Manawa poh 12. Setengah jam manawa. Nya sembahyang Jumaat. Memang diperintahkan dalam jamaah baik mengganggu anggota jamaah yang lain. Termasuk ikut yang ahwate dan sembahyang jamaah baik nafah tu biar naga hainan. Burusen kau inan. Artiannya orang silon pakan menyembah sidra mentapu plu jumenan. Ika mau agam ahwate sembahyang sidra baje hana pakai. Nyan kena kuaya katok kena udada. Tong-tong jaket mablak inan. Nyan menyembah sidra. Tapi menyembah jamaah nyan cap wadimor mesti lam lungkia fa. Baik kalau lega Omar Tengku Saddam Hussein wadimor barang serta ribaya juga. Yang kalau ini ada potensi ria, maka salah satu jalan untuk tak pegadah penyakit batin tersebut itulah dengan membaca kitab suci Al-Quranul Karim. Yang selanjutnya Allah Ta'ala memberikan nikmat yang banyak ke Nabi Muhammad. Itulah Allah memberikan syafaat ke Nabi Muhammad. Syafaat urang silon Allah merupakan permohonan seseorang terhadap urang-urang yang lain. Dalam artiannya, maksud syafaat ini Allah merupakan syafaat Nabi ke gedanya umat. Di mana? Dikala tiupan sangkal kala kali yang kelaya. Katanya manusia bangkit daripada liang kubur. Katanya meneparuh oleh Allah lewat malaikatnya Allah. Menuju persidangannya Allah, menuju mahsyarnya Allah Subhanahu wa taala. Ia tanya taudib dalam belang padang mahsyar dengan kehidupan yang sangat lama. Sehingga pada ketika itu manusia musak-sak. Manusia metindih tapak dalam belang padang mahsyar. Mulai daripada umat Nabiullah Adam hingga terus kedih ba umat Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terik matahari di dalam belang padang mahsyar. Ini ibaratkan laksana sabuh jengkai di atas hulai. Ruh manusia luar biasa. Na ruh manusia yang etut. Na ruh manusia yang etkuiang. Na ruh manusia yang etaku. Na ruh manusia yang nom dengan peluhnya. Sehingga anda pegah. Andai kata na kapai sungguh dapat berlayar dalam belang padang mahsyar karena banyak sekali peluh-peluh manusia di kala itu. Maka bakwatenyan igetanyo dengan harapan, dengan penuh apuh-apah aluh-alah udip lam-lam padang mahsyar. Sehingga kita menginginkan supaya Allah Ta'ala nekok balaya. Menyujatah lam neraka, kakuh lam neraka, betrip tat le lam-lam padang mahsyar. Menyujatah tamong surga, kakuh lam surga, betrip tat le udip dalam penuh haru-hara lam-lam padang mahsyar. Maka pada ketika itu keluarlah sebuah suara. Wahai hamba-hamba Nuh, ketahuilah sesungguhnya para nabi adalah merupakan perantaraan kamu denganku.
Sehingga bak watenyan banta dengo nyan tuto yang ditibit yang deh ta dengo lamblang padang masa. Manusia dengan pikiran yang sangat senang. Bak watenyan ni kita hot aja untuk tak laki bantuan, tak laki syafaat bak Nabi Allah Adam alaihissalam berangkat katanya tajak tak merumpuk dengan Nabi Allah Adam. Wahai Nabi Allah Adam, kiranya engkau memohon kepada Allah supaya Allah Ta'ala gukok balik ke kamu. Kamu haik le trip tat udip belang-belang padang masya. Karena penuh dengan adab dan penuh dengan malapetaka. Bakwatanya Nabi Allah Adam menjawab, wahai hamba Allah, lon pun malaya urangnya merumpuk dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dikarenakan lon pun pernah salah. Watia lon bermukim dalam surganya Allah ngen indatu ngen nenek moyang kata yakni Siti Hawa. Munyo menan wahai Nabi Allah Adam kiban cara perihal kamu. Munau saran ulun tuan aci jajak leh bak Nabi Allah Yunus bak watenyan dengan isak tangis dengan ia mata yang membasahi pipi. Kan ia mata putih le tibit pecit darah yang ro bak mata getanyung. Tajak merumpuk dengan Nabi Allah Nuh alaihissalam. Dari sidra Nabi menuju Nabi yang lain. Lamanya perjalanan. Wa inna yawman inda rabbika ka alfis sanatim mimma ta'udun. Orang silun sidang salat Idul Adha yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Rupanya Nabi Allah Nuh pun tidak bisa memberikan bantuan. Geusulkan untuk merumpuk dengan Nabi Allah Musa. Teruk bak Nabi Allah Ibrahim. Musidra Nabi. Negara mandum negara Jarawa. Haik gebi bantuan. Han gejet merumpuk dengan Allah. Karena mereka juga pernah bersalah. Walaupun pada hakikatnya hana salah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Maka satu-satunya Nabi yang tem peduli ke getanyong, yang tem kalan getanyong, yang tem pakau getanyong, itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan syafaatnya beliau akan membantu, akan tuntun getanyong supaya getanyong udip dalam kemudahan idih singuh di urawa akhirat. Maka salah satunya orang silun supaya getanyong merumpuk syafaat Nabi. Mari sama-sama kita memperbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ni begah semulia-mulia manusia. Setawa-tawa manusia tengok di urut akhirat ngelun, itulah orang-orang yang paling banyak berselawat kepadaku. Ibadat yang lain antara geterimong dan getulak. Tapi selawat kepada Nabi Muhammad begitu terucap daripada lisan getanya, malaikat akan ngeintat bak kuburan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka orang silun yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, man nasiya salah alayya wahai Nabi, si berangkasa yang tua yang selawat kelun, fakat nasiya tariqal ilal jannah singguh bak urut akhirat, maka sungguh mereka akan tersesat jalan menuju surganya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kembali ke persoalan dasar, Allah Ta'ala memberikan nikmat yang banyak ke Nabi Muhammad berupa pangkat kenabian. Nabi Muhammad, Nabi Al-Quran, Nabi Muhammad diberikan izin untuk memberikan syafaat singguh di urut akhirat. Fasalli li rabbika wanhar, maka dirikanlah solat kepada Tuhanmu. Selanjutnya wanhar, dan berkurbanlah. Nyo ke dasar dalil perintah ibadah kurban bak getanyo umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana ibadah kurban adalah merupakan sunnah Nabi Allah Ibrahim yang kemudian hanana apos dan disyariatkan oleh Allah ke getanyo umat Nabi Muhammad. Yang tasia ba raya Idul Adha. Pemana dengku Idul Adha? Id maknanya kembali. Adha maknanya kembali untuk berkurban. Artianya walaupun kalih tasia ton yang kau likut tiap ton dengkuna tasia kurban,
Tapi seiring dengan masuknya Idul Adha, diperintahkan kepada orang-orang yang na kesanggupan, na mudah rezeki, na lebih belanja untuk tasi sabuh kameng ba uro raya Idul Adha dan ba uro tasyrik yang lain. Hadirin kaum muslimin sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibadah kurban bermula daripada perjalanan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nanturi Nabi Ibrahim abu. Mi nanturi Nabi Ibrahim. Antam pernah merumpok bak nak mula? Ana, pakol tuan tanya menan karena Nabi Rasul yang mantau de pudraw. Menurut pendapat Ahlus Sunnah wal Jamaah, pudraw Nabi, pudraw Rasul mantau de. Pertama sekali Nabi Allah Khidir alaihissalam, Nabi Allah Ilyas alaihissalam, Nabi Allah Idris alaihissalam, Nabi Allah Isa alaihissalam. Dua draw Nabi tersebut KTP di langit. Dua draw KTP Ibu Mawa. Yang KTP Ibu Mawa Nabi Allah Khidir dan Nabi Allah Ilyas. Yang KTP langit Nabi Allah Isa dan Nabi Allah Idris. Pak itu pun era dengku sadam bahawa Nabi Ilyas dan Nabi Allah Isa dan Nabi Allah Idris KTP langit. Tak baca dalam sejarah perjalanan Mi'raj Nabi Muhammad. Nabi Muhammad merumpok Nabi Allah Isa alaihissalam bak langit yang kedua. Nabi Allah Idris merumpok bak langit yang keempat. Setelah nepetibit ya Allah Taala dalam syurga. Manusia urangnya untuk yang maklum mantengku manteng Nabi Allah Isa dan Nabi Allah Idris di langit. Jawaban dia wallahu alam dilon pi katib lepas-lepas oleh ke langit. Hai masalah hilangin, pajan tak tupu katanya. Yang perlu lon tuan sampaikan, na putra Nabi yang mentang nabi umum oleh Allah Taala. Nabi Allah Ibrahim adalah merupakan sidrawan Nabi yang paling legelar. Termasuk Nabi Allah Ibrahim negelar dengan Abu Dhaifah. Bermakna tengku Abu Dhaifah bapaknya para tamu. Nabi Ibrahim mi Abu munyo tekedi hana truk jame rumah susah tu. Susah ke? Ya Abu Ibrahim di kampung katanya munyo ijak jame susah ke? Dan kalian beda-beda. Nan sama, tapi akai beda-beda. Lagi orang nan boh Muhammad. Mandeng ku akai hanagat butat beget akai yang penting benar nan Muhammad. Karena nepegah demi kemuliaanku kata Allah dan demi kemugahanku lon akan ringankan azab dan akan lon azab urang-urang yang sama nan dengan nan genasih lon Muhammad. Kembali ke persoalan dasar, Nabi Allah Ibrahim hantu ungut makanan menyegepajau sidra waga. Sehingga beliau dikala makan sesuatu nak mitangon truk 2 kilometer saja. 2 kilo. Truk kedai dalam lo. Truk kedai hukum Allah agak mitangon. Kepura hantu ungut menyegepajau sidra waga. Gebale jamnya kedai rumah. Iku tanya ilaki aja, handa bah. Oh wate kadang-kadang bak bungo, karena iku dia pekatun urang Aceh, ne pegah urang Aceh. Yang paling le kedai kopi Aceh. Perte urang-urang bawa tu iya dumpen. Perte pula-pula campli di atas meja kedai kopi. Aleh ratah kopi iya. Oh wate wa rumah deut urang inang lampu wa saputan kakun kurang inang nya mana-mana lakau. Menyo tekedi mana-mana lakau. Menyo hana gepo sapa pucuk gerendong nerbo. Orang Syilon yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Iketia hati bengoh tak tibit kedeh tak je kopi. Iku lengon habja. Rencana dia kopi. Lun ya blawa gule, ya blawa 5 sidong. Padahal ya je kopi tak payah tak pengun takut baik beramah peng 5 rupiah ke gap. Nyandep iketia kriet. Maka karena nyandep kriet nyo ke mana-mana udep iketanya. Udep molat marit. Tengah musim ujian ka kuang. Tengah musim panen karugo igop hana hama iketanya tiko hipegot rumah hinan lamblang paken gara-gara krit yang ka mudarah gapah dalam tubuh katanya. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam wate nejak berangkah nyan nepajoh makanan nak sedot ngon sehingga beliau digelar dengan Abu Dhaifah. Maka kami dekedi kadang-kadang nah lakau katanya yang gemar untuk truk jamia kenan rumah baik susah ni karena nepegah masuknya tamu mendatangkan rahmat, keluarnya tamu mengeluarkan
azab malapetaka dan mara bahaya dalam rumah gedanyong. Kemudian Nabi Allah Ibrahim alaihissalam juga digelar dengan Abul Anbiya. Bermakna Abul Anbiya, bapa para nabi. Le nabi-nabi termasuk Nabi Muhammad nyo mendarah keturunan bak Nabi Allah Ibrahim. Rupanya di Nabi Allah Ibrahim beliau memiliki 2 drawa perumo. Yang popular 2 drawa. Nah yang pendapat 2 drawa perumo. I Nabi Muhammad 11 drawa perumo. I umat Nabi Muhammad 2 drawa kaja. Artinya pet mantong je tak bersapat. Lebih daripada pet yang kehajat le. Ku Nabi je tiblah. Kegetanya musabah mantong geriting oh. Ia tanya sabah perumuh lagi tak bertimang 11. Mamunya 2 boh kalau lagi tak bertimang 22 boh urina. Ia kupi bengoh kai serapa dia. Orang Syilan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di Nabi Allah Ibrahim memiliki 2 draw perumuh. Bak perumuh yang pertama lahir anak yang kedua. Bak perumuh yang kedua lahir anak yang pertama. Dah tengku bak perumuh yang pertama lahir anak yang kedua putra wasara. Putra Sara si drawa Urainong yang paling cantik jelita, yang indah dipandang mata. Oh telong kalau langkuanyo hana mesti yang Putra Sara. Nah lagak tengku Putra Sara, lagak tat. 2 godat. Iku dia mesti godan. Kalau dah budak, kalau tak make up, tak pakai gitu, lengsa, pakai bulu mata, tak bang, nah lagak cit juga. Tapi lagak Putra Sara, lemo tengah himurat dipioh isanga. Mana orang inong yang lagak inoi gapui watat lewat getanya ipioh kami murad. Tan. Ni pegalam sejarah 2 draw orang inong yang paling lagak-lagak dah. Pertama Putra Sara, yang kedua Siti Hawa. Luar biasa lagak-lagak Nabi Allah Subhanahu wa taala. Kembali ke persoalan dasar bak Putra Sara lahir Nabi Allah Ishak. Bak perumuh yang kedua, yakni Siti Hajar, lahir anak yang pertama Nabi Allah Ismail. Rupanya Nabi Ibrahim trip kali kawin hanasinya. Wapluh pun lamanya beliau telah nemu kawin dengan Putra Sara hanasinya. Sehingga nekeli Putra Sara bak sabah ketika Bang Ibrahim umpama katanya. Mari dia apa ni Bang Ibrahim, Bang Bram ada berdua. Bang Him, nyata ketiga agak lagi catat baca kata Him morning kah? Ya, Bang, lun kalen draw ne kurang semangat udah. Lun takutnya apabila draw ne hana ne kawin lain putuh keturunan. Mungkin Allah Taala kena pelahir nabi-nabi dalam zuriyat draw ne. Munyo menan bang lun bisim surat idin menikah. Lebih itu yang kalian perkataan orang what they phone you what they phone you kalau orang what they gitu kadang-kadang orang agak boh becut bungoh tak budoh sembayang subuh lebih lom alanya what they kadang-kadang anak tajak sahur ke orang idrau nak sabar rumah lagi orang di rumah sabar. Aku hana tibit-tibit lagi agam gede. Hana zaman ni sagai. Hana ortodok dah pemikiran. Yang kena dia hana dia tahu. Tapi orang watia kali tak mana poh nam kata mana. Tak pakai mi wangi ken bak baje lam babah dah semprot. Yang diurai kai keliling sugut sabah lam balu lam ke likut. Model anak muda jamun koran tebai ube tempat. Yang orang watia tahu kayak com diurai pun nabi inong lain. Wati hana tajak, iwaja, wati kata tajak, ka masalah. Rupanya Siti Sara bimunancit, pun biu mekawin Nabi Allah Ibrahim, wati kali ke mekawin, ngon Siti Hajar, muhamil tu Siti Hajar, musosah tu Siti Sara. Inan pun muka ka masam, kata begah haba ka kurang god lah daripada barokot. Mantengku perumuh Nabi na cemburu, na cit sama lagi perumuh tanya. Ma perumuh Nabi kan cemburu buta. Gitu yang hana mempelebih. Nada pegah haba kadang siat ngon gurai tu kebetulan ureina. Jangan salah ya. Nyen kater lalu katanya. Yang perlu pegah